Intay basa ti Santiago Kapitulo 5, ono agpatingga iti 20 a bersikulo. Ti may papan kadagiti dakes a babaknang. Uno, ala itada kayo a babaknang, agsangit kayo ket aganugog kayo gapu kadagiti rigrigat nga maydanto kada kayo. Dos, dagiti kinabaknang yo adada a nadadael, dagiti pagan-anay yo adada a sinanga. Tres, ti balitok yo ken ti pirak yo adada a naglati, ket dagiti latida isudanto ti saksi a may busor kada kayo. Ket runutan danto dagiti lasagyo akas apoy. Nahunong kayo iti gaming yo kadagiti kamaudyanan nga aldaw. 4. Adto iti tangdan dagiti mangmangged a nagan ani kadagiti taltalon nyo. Isu nga ingawid yo a babaen ti alilaw, umawag ket dagiti as-asog dagiti nagan-ani semrekda kadagiti pagdingeg ti Apo, dagiti buy-buyot. 5. Nagbiag kayo a sinanamay ito'y rabaw ti daga, ket nalayon ti ragsakyo, pinalukmeg yo dagiti puspuso yo akas ti maysa nga aldaw ti panagparti. 6. Pinabasol yo ken pinapatay yo tinalinteg, ket isu saan asimukir kada kayo. Panagan-anos, panagdawdawat ken panagbabawi. 7. Aganos kayo kumangarod kakapsat nga agingga itiyay ti Apo adtoy ti agtaltalon uray na ti napatig abo nga ti daga. Idinto nga uray na Asianos agingga iti panangawat na iti tudo a nasapa ken ti naladaw. 8. Aganos kay met kuma patibkeren yo dagiti puspuso yo, ta tiyay ti Apo asidigen. 9. San kay nga agtantan na butob kakabsat ti makadadael kadagiti maysa ken maysa, tapno di kay mapabasol adtoy ti ukom agtatakder iti sangwanan dagiti ruruangan. 10. Alaan yo kakabsat a pagulidanan ti panagsagaba iti dakes ken iti kinaanos dagiti mamadto a nagsauda babaon tinagan ti Apo. 11. Adtoy naganen tayo a nagasat dagiti nagitured, nangigyo ti kinaanos ni Job, ket nakita yo ti panumpalan nga impay ti Apo, ta ti Apo napno iti ayat ken manangaasi. 12. Ket nang nangruna ngem iti suamin kakabsat ko, san kayo nga agsapata, uray gapu iti langit, uray gapu iti daga, wenno anyaman a sabali a sapata, no di ket ti panagwenyo isukuma ti wen, ket ti panagsaanyo isukuma ti saan, tapno di kay matnag iti panakaukom. 13. Adda siya sinuman nga agsagsagaba kada kayo, isu ti agkararag kuma, adda agragragsak, agkanta kuma kadagiti pagdaydayaw. 14. Adda masalat kada kayo, payaban na kuma dagiti panglakayan ti iglesia, ket ikararaganda kuma a sapsapunda, tilana itinagan ti Apo. 15. Ket ti kararag ti pamati isalakan nanto ti masakit,
ket ti Apo paungaran nanto ket no nakaaramid kadagiti basbasol mapakawanto ken kuana. 16. Ipunoyo ngaro dagiti basbasolyo iti maysa ken maysa ket ikararagyo maysa ken maysa tapno mapasalun-at kayo. Adu ti mabalin tinasged a kararag ti nalinteg. 17. Ni Elias maysa a tao idi at ti kinatawo na kas kadatayo ket nagkararag itinasged unay adi kuma tumudo ket saan na nagtudo iti rabaw ti daga iti bayat dagiti 3 a tawin ken 6 a bulan. 18. Ket nagkararag manen ket ti langit nangted iti tudo ket ti daga pinataw na ti bunga na. 19. Kakabsat ko no adda kada kayo may siya sinto iti kinapudno ket isu pagbabawian nanto ti maysa. 20. Amon na kuma ati mamagbabawi iti maysa a managbasol iti pannakalilaw ti dalana isalakan nanto iti papatay ti maysa a kararwa ket ambungan nanto dagiti aduunay a basbasol.